ntse tsawv ne. Nyob zoo yog kuv yog Xoom Vaj, tuaj tus toj siab tuaj, npe hu ua Hav Zoov Ntsuab Xiab. Koj lub npe yeej yog li ntawd tiag tiag li, Hav Zoov Ntsuab Siab tiag tiag li. Ntsuab Siab mas niam thiab txiv tis os. Muab hu ua Hav no tau mas. Lo lus hais tias Hav no yog dab tsi na? Ua hav zoov lauj, hav pom khab lauj, hav suav ntxim lauj, hav ciaj lam mas yog. Kuv twb tsis paub lus thiab tab sis zoo nkaus nim no mab daum lo lus hais tias hav no yog, yog sav, puas yog li ntawd? Kuv thab paub. Lo lus hav no sis nim no Hmoob hais tias hav no tab sis Hmoob kuj hais tau los tias hav no mas yog tias hlub no ne, es kuv thiaj nyiag koj, koj puas kam kuv nyiag koj no ho koj lub npe hu tias hav no na? Ua, koj yog txiv neej mas kuv tsis kam os. Koj yog kam thawj no kuv kam kawg. Npuaj tes rau nws, koj muab dab tsi? Hnub no kuv kuj tsis paub thiab, kuv tuaj poob noog tod, nej cia kom kuv loj no yog kuv ua. Ua cas? Es kuv kom koj ua txuj ci rau peb saib na, koj hais tias tsis muaj. Ua koj nqa dab tsi? Lub no yog lub yav xyoob xwb.